Сааскар иитиллэн кэллэҕим айылҕам эйгэтигэр дойдум салгына тыынна биэр сүрэхпэр көтөрбөр барарбар кэлэрбэр киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр омукпун салгыырбар олохпун таптыырбар Кэлдибит ээ. Чан махтал Айсен. Чан давай. Дьэрэ дьэрэ хамаҕаттаҕа кэллибит. Опа. Намҥа 2014 сыллаахха манна спартакиада буолбута. Спортивные игры народов Республики Саха-Якутия. Бу залга чуолаан эттэххэ футбол буолбута. Мини-футбол буолбута. Дьэ бу кэллим. Эй, Яшка отур. Спортивный комплекс Эрчим имени Николая Петровича Габышева. Опа. Здорово, Яшка. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Өр кэтэстиҥ миигин? Өр баа кэтэстим. Маар хаста уон чаастан Деревенский. Манна Хаваты жилетаҕын ититэр. Биэхэ курдук жилеттэрибит. Маны ылырдым баарда хаһан өссө. Хакастаан дии. Чэпчэки өтө аҕас имааҕа дии. Чэпчэки аа. Ким эрэ кэлбит залга. Оксе. Үрүҥ уолаҥҥа хаас место буоллун? Хаас кылааска билнааны? Бес. Ханы көрүҥҥэ хаас буолкун? Стрела, сүүрүү уонна тутум эргиир. Бастаабытыҥ да? Аа, тутум эргииргэ иккистээбитим. Төһөр дьарыктанаҕыный? Иккис класспыттан дьарыктанам. Бүгүн өссө волейбол көрө көрбүтүҥ да? Молодец эбиккин дии. Залтан тахсыбаккын, дьарыктанаргын сөбүлүүгүн да? Физкультураны сөбүлүүгүн? Физкультураҕа топпокко онно залга кэлэҕин да? Чэ. Аха, пока. Ол оҕото. Үөдэттэн төрүттээх. Бииргэ турар хаһыгар да бары тустуктар бу үөдэй дьоннорун Бу Габышев Николай Петрович те. Габышев, бу Габышев второй киһитэ, ну бу кини тренерэ бу. Бу үөдэттэн төрүттээх. А, тренерэ Максим Тихонов. Тренердэрэ. Мин курдугатта. Туста дьон сиһин өрөн тохтообута. А так кто-то подающий надежды. Оны Яшка, билин тугуна утый? Блин, мен барай жакпыт. Ирина Витянин кэлip. Уота туралла. Оп. Ммм, красота дии. Яшкалыын Хамаҕаттаҕа хаама сылдьабыт. Билигин Яшкаҕа кэллибит. Бу батта да дьэ? О, уота тураллар. Уота бу кытыга тураллар. Хамаҕатта Сардаҥа кроссфиты буматан хааллар эбит. От тардыыта. Ыра тардан кроссар. Укси. Бу курдук тыа олохтоохторо наар эттэрин хааннарын чэбдигирдэ сылдьаллар. Здорово, Максим. Здорово, здорово. Күнәйтен истигит да? Күрэхтэһиигэ бэлэмнээҕит Очень күлбүт Бардыбыт да? Комплекс оҥоробут. Здорово, Николай. Хайа хонон? Кыралаан дьарык. Дьарыктана сылдьаҕыт. Дьарыктыыбын. Тустууктар дуу, хапсаҕадьыттар дуу? Тустуктар сонно. Эбэҕит эмэ дьарыктана дьаҕат. Чөгүт. Кыралаан. Хас саастаах олор дьарыктыгыный? Дигинен бу дюша дьарыктаналлар оны бу өрүбүлэти уолум биир. Бес он алтылаах оҕолор. Кинилэр билэр. Мана бу көрүллэр. Үтүө киһиннэ. Максим диэммин. Тугунан дьарыктанаҕыный? Да. Это бу Рата дьарыктанар этим, то блин, бу хаан хайка хайаан. Ахара михәриним дим. Гиревой спортынан дьарыктанаҕын да? Дьарыктанар этим ахаратта. Уолаттар разминкаларын хаҕалаатылар. Велосипедтен бу өссө туохтан эрэ эбит буоллар. Тренажерка арааһа баар эбит манна. Качка диэн үчүгэй эбит манна. Брусья диэтэххэ Брусья, трапеция Хатыгырга туох барыта баар эбит. Бу атах кэннэрэ үчүгэй хата тохтон хачайдаан дэлби барар эбиппит. А, бу разминка. Сүүрүү. Оҕо тыынынан дьарыктанаҕытта? На Кубок России он собирается. А. Бу девятка дэнэр да? Восьмерка, Восьмерка. семерка, шестерка. Шестерка, да? Оҕо тыынынан дьарыктаммыкка тыраата да? Онуна баргыммытын кыһыҥҥатта. Здорово, Ким. Здорово. Тату хонон. Ого. Дьарыктаһа дьаҕат. Дьарык. Теннистии идем. Эн тугу дьарыктыгыный манна? Күөсүлэргэ волейбол беребит. Уонна нэһилиэк төлөлүүбүт. Кими кытта мен Бүлүү колледжиттан билсэбин. Бүлүү колледжигар физкультурнай көбүн аттахпына киим уже үһүс курста, бастакы курска аттахпына, бастакы курска аттахпына үһүс. Бу кыыһыҥ да? Аа, бу кыыһым уже. Бүлүүгэ улааппыт. Э, Бүлүүгэ улааппыт. Саалара утураллар. О, блочный луктар бааллар эбит. Блин, хамаҕатта ыччаттарын кытта жим стоя батыллыхпыт бары. Кайбыкка быыппа. Махта. Жимна батл. Оо, аги. Ото чокка дьарыктаналлар эбит. Хамаҕатта нэһилиэнньэтэ төһөн ийэр? По переписи 2114. Залга туох үксүн буоларый? Оттон бу залга биир школабыт оҕолор дьарыктаналлар. Олимпик спортивный школа тренердэр дьарыктыыллар. Ол таана манна ШГСМ бу тренерэ охсаҕа дьарыктыыр. Манна хаччыга футбол буолар. Футбол төһөнүй? Ас мөһөхтө. Э биир биир туга да. Биир ыйга. Ыйга. Э ыйга дии. Петр Юмшанов тустуу Тюшата манна филиала бар бу. Манна тустуу дьарыктыыллар манна. Үлэлээбитим үс сыл, толору үс сыл буолла. 2015 күһүнүгэр кэлбитим. Оскуола олорун барыларын. Алын класстан С первого по одиннадцатый. Физкультураҕа эмиэ манна буолар да? Физкультура манна. Баҕаһа туора күрэхтэһии буола турар Инстаграмы көрбүтүм. Бэһэ оҕолорго отто улахан хастаах оҕол буолтарга үрүҥ олом буолла. Алын Нобубурия бирээбил кыраларга үчүгэй үчүгэй ол Хамаҕаттар эллэри бааллар. Хамаҕатта биллэр спортсменнары кимнээх бааллар? Надежда Гоголева. Кийиит була. Николай Парников. Эй, убайбыт Николай Парников ти. Билин кэлэн барта дии. Поймастара хапсаайга. Октябрь Герасимов. Октябрь Герасимов. А, Октябрь Герасимов. Үөһэ билбэттэ. Күтүөт, күтүөт. Күтүөт. Манна күтүөттэр Күтүөттэр бу тоһуойдар. Хамаата кыргыттара шөйдөр эбит, манна спортсмен болотна албыттар эбит. Афанасий Назаров. Э, северник. Дикий. Егоров Степан диэн баар, биһи кылаанньыкпыт эмиэ спорт мастера севернига. Намтан игин киирэн дьарыктанааччылар да? Бааллар аха. Мастардыһыттар, бодибилдердар игилен лөкөтлеттек хапсаадиттар. Алик, бэйэн хатта сылдьаҕыный? Бэйэм күөх Ньурбаттан. Ньурба ханнык дэриэбинэтэ? Ньурба Убайаана. Физкультураҕа учуутал. Билин бэйэҥ инстаграмынан көрдөххө многоборьенан дьарыктана сылдьаҕын дии. Ол туһунан кыратык кэпсиэн да. Многоборьены манна намҥа кэлэхпиттэн эргээбит эрги көрбүтүм. Алексей Кутуков, Антон Тойтонов барабааллар, бөҕөстөр. Ымсыыраһанааччым. Ата манна күрэхтэспит киһи диэн бастакы заһылга манна хамаҕатта чиэһин көмүскүргэ биир уол аккаастанааһын комплекснай туох буолбута многоборье онно бараммын кыттыбытым киһи уоҕун иһин зачет биэрэтиэммин хаас буолбутун үһүс буолбутун бастыгыра аа таман өһөстөр босс бес тоҕус көрүнээтэ Онно тиийэн үчүгэй уолаттары кытта киирсэн Алекс Алекс ким этэ Александр Тимофеев диэн үчүгэй убайка баар биир олору кытта тэҥҥэ киирсэн уже бэйэм таптыы көрбүтүм. Мин уруккуттан тутум, сүүрүү, хаамыгар хатар көрүҥнэрим ити бааллар. Олох оҕо сылдьан сүүрбэтэх, көппөтөх. Тутуммун бастыы сылба кэлэрбэр үстээн эрэ кэлбитим. Өйдөһөн, өйдөһөн, чордуна тоһуттум. Өссө да сыл-сорук баар, ситиһиэхпит, эбиллэн иһиэхпит диэн. Ата бэйэҥ эрдэ тугунан дьарыктанар этигиний? Студенный сылдьан, оҕо хааска эрий? Оҕо сылдьан тустаа дьуутайым онтон. Көҥүл тустуу. Студенный кэлэн бараммын волейболга киирбитим. Волейболга хаһаннаан улахан оҕонньообутах кыһыллаан кэлэммин уолтары кытта тэҥҥэ оонньоон команда киирэн биэс сыл волейболунан бүтэрбитим. Манна кэлэн эмиэ волейболлуу сылдьыбытым. Эмиэ волейболлуу волейболлуу многоборье кыттааччым буккулла буккулла такие улаханнык тимирдээбэт диэн волейболлуу диэн. Былырыҥҥыттан былырыҥҥыттан үчүгэйдик тимирдээн. Кроссфиты туох дии Кроссфит. Чэһинэ, олох чэһинэ. Ыарахан олох. Ааска биир упражнение оҥорорум олох кэһэйбитим. Упражнение ханнык этэй? Берпидов сел Сүүс э челлендж били принимайдаабытыҥ дии. Сүүс берпини бириэмэҕэ. Бириэмэ страшный олох кэһэйбитим. Ыарахан. Онтон холобура спортивный кроссфиты туох дии саныаҥ Именно бу холобура дьарыктанар көрүҥҥэр хөп түбэһиннэрэн дьарыктааһын с элементами кроссфита. Анаан-минээн дьарыктаннахха үчүгэй баайа дигинэн быччыҥыбар таһайынарар быһыылаах хардара мин үөрэммэтэх буоламмын ыарахаппытым ана биэрпини Ты биэрпери буолбакка холоро силовой өттүлэр эһин интэриэһинэйдэр ба Туосана кроссфит наада буолла любой көрүҥүн биир дьарыктаныахха наада буолар этин эткин хайыннаран хайдан иһиэххэ наада выносливостька эбэрэ элбэх быһыылаахт. Үрдүк результакка дьоннор хайдах тиийэллэрий? Тугу баҕаран этэй дьоҥҥо? Главное үрдүк результат буолбакка Главное хыл-хорук. Главное тостуһуохха наада. Спорт диэн спорт. Хаан баар, хотторон хаан баар. Кыайаҕын. Эдэргэ киһи хотторон-хотторон кыайыыга талаһар буолла. Кистэниэххэ наада. Любой көрүҥ. Хаахымат буоллун, дуомат буоллун. Бартыгар. Активистыахха наада. Киһи күрэхтээх, күрэхтээх, күрэхтиинэ кэриэн киһи биллэр була. Мен любой олоҕор, любой көрүҥ буоллун. Төһөдө мөлтөхпүн иһин биир барабын. Вперед диэн дьон хайдах да киһи буоллун, туох да киһи буоллун, бэйэни ааккын түһэн биэрбэххэ достойно киирсэммин кыайтарабын. Бүгүн тохсунньу сүрбэ алтыс күнүгэр Хамаҕатта нэһилиэгэр кэлэн эдэр ыччаты кытта кэпсэтэн, алтыһан үчүгэй бириэмэ атаардыбыт. Хамаҕатта ыччаттарыгар баҕарыам этэ маннык салгыы чөл олоҕу өрө тутан, бэйэлэрэ дьарыктанан этэҥҥэ сылдьалларыгар баҕарабын. Хамаҕатта ыччаттарыгар барҕа махтал! Махтал! Чара доҕоттор, спорду эһэҥээрин, кэрэҕэ, сырдыкка талаһын уонна Чөл олоҕу тутуһун!